吸。 Jadi harus kita nggak usah sebutkan nama penyakit, kita jawab dengan di mana tempat terapinya, jangan salah. 胃酸过多怎么调整？理解老师看。 Lambung yang keasamannya terlalu tinggi, asam berlebihan. Lambung asam berlebihan. Terapi di mana? Coba tunjukin. Keluhan lambung dengan asam yang terlalu 一 banyak. 手胃嘛， Lambung di mana? 三号泻脏。 Lambung di rongga perut sebelah kiri apa kanan? Kiri apa kanan? Kiri. Lambung sedikit ke kiri. Cakra? Tiga. Tiga di mana? Belakang. 胃酸太少怎么调整？ Asam lambung terlalu sedikit, pencernanya kurang bagus. Terapi di mana? Sama? 胃溃疡怎么调整？ Gastric ulcer, tukak lambung. Lambungnya luka, dalamnya luka. Di mana terapi? 胃出血怎么调整？ Lalu satu tahap lagi, bleeding, terjadi pendarahan. Lambungnya sudah luka dan berdarah. Terapi di mana? 3班你们可以毕业了。 Nah, kalau gitu sudah boleh lulus. Jawabannya sama. 重点，你去调生病的那个器官跟相关的穴道就 OK。 Jadi tanya jawab ini pada prinsipnya substansinya adalah organ mana yang sakit, di situ kita terapi. Tempat yang ada keluhan sakit kita terapi. Cakra yang bersangkutan dengan organ tersebut. Dalam hal ini baik lambung, baik liver, cakranya nomor 3. 如果胃打嗝，就调心窝这个地方。 Lalu kalau itu apa namanya? Cepukan. Cepukan terapi di mana? Bukan sendawa. Sendawa itu kalau ini 还是胃食道逆流啊？ atau yang lebih berat lagi itu GERD. Pernah dengar nggak? Acid reflux, asam lambung naik ke atas terbakar rasanya. 就调心窝啊、胃啊、肝脏。 Terapi di mana? Kalau asam lambung itu naik ke atas, tempat-tempat ini bisa luka, bisa panas seperti terbakar. Tempat ini lambung, cakra 3. Wait, somehow. 对，可以。肝脏再调。 Oh juga mungkin liver, tambah lagi. 那如果你老公睡觉会很大声的， Lalu kalau bos di rumah tidurnya itu kayak mesin diesel, lebih kencang dari mesin diesel sebelah. 就调 Tidurnya 他， bunyi. Terapi mana? 就调他鼻子7号、喉咙5号穴道就可以了。 Mana? Pangkal hidung, cakra 7. Setelah itu grok-grok itu di pangkal tenggorokan, cakra 5 jalur pernapasan. 好，这6天初中级班的重点，老师都有跟你们讲。 Kurikulum untuk muatan untuk kelas dasar menengah kali ini selama 6 hari, Ustaz sudah deliver semua kepada kita. Tergantung berapa banyak yang kita pahami, berapa banyak yang kita ingat. 接着就要你们自己去做。 Setelah dengar, paham, setelah bisa ingat, Ustaz harap kita ulurkan tangan, rajin, semangat, praktekkan. 你在做的过程，闭上眼睛，心静下来，你会去体会到，你为何而做，为什么而做。 Pada waktu kita praktek, kita mengulurkan tangan, lalu kita pejamkan mata, tenangkan hati dan pikiran, kita akan menyatu dalam proses menyalurkan energi. Pelan-pelan kita akan rasakan, saya lagi ngapain, dan kenapa saya mau lakukan ini. 譬如说，这个安迪啊，穿得很漂亮啊，又披金戴银，你一跟他调，你很认真哦，一调就2个小时。 Misalkan yang datang ke kita punya terapi center, ada satu tante, pakaiannya keren, dia punya parfumnya wangi, mungkin dia punya perhiasannya bersinar-sinar. Sini, tante saya terapi. Sekali terapi 2 jam habis untuk tante yang keren ini. 轮到这个安哥啊，破那就臭臭的，一调10分钟就跟他讲好了。 Ada satu lagi kakek opa yang nggak tahu dari mana, nggak ada yang kenal, datang pakaiannya lusuh.
Jangan-jangan udah 2 hari belum diganti bajunya, datang lalu gimana? Kita terima juga, tapi udah dah 10-15 udah selesai, boleh pulang. 长生学是一门无意识层次的功夫。 Bahwa terapi dengan energi ini, konsentrologi, itu adalah satu proses yang energinya bekerja tanpa pakai visualisasi atau menggerakkan dengan konsentrasi pikiran, tidak perlu. 虽然不用思想，不用意念，那个只是表面上的。 Walaupun secara teori kita bilang energi ini bekerja tidak perlu pakai kekuatan pikiran, konsentrasi atau visualisasi. Bagaimana energi saya dorong, mulai dari mana, bagaimana sampai tidak perlu dipikirin. 真正无意识的精髓是在无我无私。 Walaupun kita bilang energi bisa bekerja sendiri, jangan dipikirin, dan juga nggak perlu pakai konsentrasi, nggak perlu pakai visualisasi, tetapi energi itu bekerja secara maksimal kalau kita mencapai satu tahapan batin yang disebut usu uwo. Uwo itu non self, usu itu unselfish. Saya bekerja tanpa pamrih, bukan karena orang ini teman saya, itu saya nggak kenal. Bukan ini karena orang kaya, itu nggak tahu orang dari mana. Jadi tidak ada pamrih, tidak membeda-bedakan. Terakhir tingkatan yang lebih tinggi adalah uwo, non self. Non self itu terakhir sang aku pun nggak ada. Saya tidak lagi menolong orang, tapi saya menyatu dalam proses. Bebas dari diskriminasi, tidak membeda-bedakan, sehingga energi itu baru dikatakan maksimal. Karena tidak ada non diskriminatif, tentu kita nggak bilang, oh ini orang kaya saya sediain waktu lebih lama, ini nggak tahu siapa, udah sebentar aja 10 menit. Kita tidak ada cara yang membeda-bedakan, tidak ada batin yang caranya begitu. Ini pesan Lause supaya selesai 6 hari ini ilmu bisa kita pakai sehingga produktif. Belajar 6 hari, tapi kita punya hari-hari itu penuh dengan menyembuhkan, menyehatkan, orang senang. Kita punya tabungan berkahnya banyak. Itu jadinya. 接着下来，老师就看这个，交给老师嘛。